Hnub no coj pog mus zais na, coj pog mus faus na, lub tsev lub pem no na. Nyuaj siab kawg, ua neej nyob tsis xav kom yus tau txoj hmoo zoo li no na. Txawm li cas los xij, yog vim yus txoj hmoo yuav tau mus li no na. Tam no yuav coj pog mus zais tiag tiag, coj mus faus na. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, ua lub neej yog niam yaim li no mas nyuaj siab kawg. Lub qhov nrad nyob no, lub qhov nrad nyob, lub qhov nrad nyob txaus ntawm no. Neeg coob kawg lub tsev pem no. Pem ko kuab pum meej ntawm txib. Nyob zoo na, hnub no peb pum lug tau tag sim neej rau lub xyoo hnub 14 lub 1 hlis xyoo 2019 na, tsis yog, tas yog hnub 26. Tus pum no muaj 111 xyoos na, tus pum tab tom nqa mus rau ntawm no nws muaj 111 xyoos, nws tuag xyoo 2019 na. Neeg coob kawg.